allons parcourir Saint-Cyprien pendant que j'écoute le attendant. Bonjour madame. Fais un sondage. Ok, merci, au revoir. Au revoir. On a marché à peu près 30 mètres de chez nous et on est déjà tellement trempés qu'on s'est dit ça sert à rien d'éviter l'eau, vaut mieux juste marcher dedans. Donc Attends, on peut la mettre dans l'eau, tu crois? on peut vous mettre dans l'eau si vous voulez. On va les mettre. On va la mettre. Attends, Attends. C'est horrible. Ah, c'est flou tellement qu'ils ont froid. Oh mon Dieu, mes chaussettes. Ça, je me mets.